Mais oui, il nous quitte. Il voulait témoigner, Ça va, Charlotte? C'est un peu emballant, oui, effectivement. Alors écoutez, vous savez que lundi, on n'a pas eu le temps de finir Mais non, la chronique. parlait On a du parlé plaisir. de l'énergie sexuelle, on a agi ça. là-dessus, on a agi sur la sphère émotionnelle, on a agi sur aussi la sphère vaginale, Oui, avec les parce qu'on va parler sécheresses des femmes, vaginales. voilà. Et on n'a pas eu le temps de parler Des de hommes. l'érection, des problèmes d'érection. Eh bien, c'est aujourd'hui, les amis, et on va élargir ça à une autre problématique très masculine, ce sont les ronflements. Ah oui, ça se passe C'est dans... ceux qui s'endorment tout de suite après. À la place de faire la La conversation. phase 2, Il y a une vraie cohérence. il y a une Alors, vraie on y cohérence. va? Papier, stylo, parce que je crois que vous vouliez que je consacre un peu plus de temps Ah aujourd'hui. bah, je donc vais j'ai- prendre des notes. Moi, dès que je peux aider, vous savez, c'est toujours avec grand Plus au plaisir. point. hein. Alors, on y va. Vous savez que ça concerne pas mal d'hommes. Les problèmes 150 d'érection, Oui, les oui, les femmes. problèmes d'érection. Ah. 152 millions à travers le monde, 3 millions en France. Alors, il faut savoir que l'âge est quand même un C'est marrant, facteur moi, à j'en connais risque. pas. L'âge est Là, ici, ça fait quoi comme statistique? Alors l'âge est un facteur à risque. Un Pardon homme sur 3 à partir de 40 ans, un Ah homme ouais. sur 2 à partir de 50 ans. Et il faut savoir que la cigarette aussi est un facteur aggravant. Donc ça sera Je plutôt fume toi. pas. Les hommes, perdant, ils c'est cumulent Fabien. tout. Ah, on peut pas avoir Ils tous les cumulent tout. critères mais bons, il forcément, faut oui. savoir que les hommes qui fument ont 2 fois plus de risques, eh bien justement, de développer des problèmes d'érection. ben, Alors, d'accord. 3 millions d'hommes Si concernés. ça se développe, Ouais. ça va. Alors, 3 millions d'hommes concernés. C'est à cause de la laine. Bon, ça vous intéresse, hein, les amis Ouais, bien sûr, Hein, oui, c'est- l'État. Ils n'ont jamais autant parlé. Charlotte. Quel enthousiasme, qu'est-ce qu'il lui prend, lui Détends-toi, alors, détends-toi. non, alors, 3 millions d'hommes concernés, Ouais. seuls 10% se font traiter. Parce qu'ils n'osent pas. Et ben voilà, beaucoup ben, de on pudeur, va en c'est-à-dire qu'il y a parler. beaucoup d'hommes qui préfèrent ne plus avoir de relations sexuelles plutôt que de pousser la porte du cabinet d'un sexologue. Parce que, pardon. évidemment, beaucoup d'hommes placent beaucoup de virilité sur ces quelques grammes de chair. Donc le jour où ça va pas, bah, c'est la difficile débandade. de les placer ailleurs. Voilà. Non mais le jour où ça va pas, c'est la débandade. débandade. Donc Eh on oui. préfère être dans le mutisme. Quel joli mot. Mais oui, Voilà. ça- Mais oui. Bien sûr. Mais c'est marrant parce que Fabien, il en parle très librement. Il a aucun problème avec ça. Moi, ouais. j'en parle matin, midi, soir, dans les loges, il n'y a pas de problème, Eh ben, les il faut gars. se Même à prendre en table, charge. tout à l'heure. Il faut se prendre en charge, les Alors, amis, parce que comment vous se savez que prendre en charge plus on tarde à prendre justement cette problématique en charge, et plus ça s'amplifie et le problème est plus compliqué à régler. Alors, comme la nature est une pharmacie à ciel On ouvert, n'a pas besoin de Viagra. Hein, si c'est ce que non, vous mais allez non. me dire. Mais vous savez que la nature est une pharmacie à ciel ouvert et que la majorité des médicaments viennent du règne végétal, sauf qu'après c'est synthétisé, etc. Ouais. Donc on y va. D'abord, il y a une plante qui est extraordinaire, c'est le Muira puama. Note mon ami Muira, Fabien. M-U-I. Muira puama. Ça s'écrit, Extraordinaire. C'est un arbuste qu'on trouve aussi bien en Amazonie qu'en Afrique. Et c'est une plante qui va agir sur la circulation sanguine. C'est du Donc, bois bandé, quoi, en fait. voilà, et bien exactement. C'est pas du le bois bois bandé des Antillais, c'est le bois bandé des Africains. Moi, j'aime pas trop ce terme. Il faut rester sur ce qu'est la plante, le végétal. mais ça c'est mérite le d'être Muira clair, oui. puama. Oui, c'est ça, Mais bien oui. sûr, mais c'est ça dans la comprend finalité, bien. c'est ça, Maya. Donc, on va agir sur la circulation sanguine et ça va permettre une meilleure irrigation de la verge et donc un meilleur maintien de la mécanique de l'érection. Erectile. Voilà, donc là on est vraiment sur la problématique de la circulation De la verge. sanguine. Donc c'est très simple, c'est 2 capsules par jour, on peut aller jusqu'à 4 capsules en fonction des besoins et on peut commencer un traitement c'est pendant quand même un mois vrai, et on peut aller jusqu'à 2 mois. Il faut voir comment, voilà, il faut avoir son libre Faut y arbitre aller et voir aussi progressivement, son ressenti. Il faut pas faire que ça devienne attention aux une problèmes obsession non plus, cardiovasculaires ça, pour ça. Bah non, puisque Pour ça le cœur. active la circulation sanguine. Oui, mais il y a des Ouais, gens faut y qui aller ne doucement, supportent pas. Il y a les deux. Non, alors il y aurait eu du guarana, oui, c'est-à-dire qu'on en a parlé justement sur l'énergie sexuelle lundi, dès lors qu'il y a du guarana, il faut c'est 4 faire- fois plus de caféine, là c'est non. Ça c'est bon, il n'y a pas de Deuxième souci. produit. Alors deuxième produit, là on quitte l'Amazonie, Ah, l'Afrique, le on part prix en du Chine. premier, on n'a pas dit, Le c'est 15 premier, euros, c'est c'est ça 15 euros. Là, on part direction la Chine raisonnable. à la découverte de ce produit qui s'appelle le Nanbao. Alors, extraordinaire, c'est une formulation millénaire issue de la pharmacopée chinoise. Le Nanbao, ça veut dire vraiment le trésor pour les hommes. Alors, c'est une formule très complexe qui réunit une vingtaine de plantes. Et moi, ce qui me plaît dans ce produit, c'est qu'il est fabriqué en France par un laboratoire français, que la formulation a été réadaptée au mode de vie occidental et à notre époque, et aussi réadaptée à la réglementation, à la législation française. Ah oui. Donc ça veut dire que ça n'est pas acheté sur Internet, au détour d'un site ouais. Internet qui vous propose... Non, non. Donc Là, ça on sert à est quoi vraiment- il va- Ça traite ouais. le terrain, c'est ça Alors exactement. Moi, ce que j'aime dans la médecine chinoise, c'est que c'est une médecine qui prend le corps dans son ensemble, dans ouais. sa globalité, de manière holistique. Le corps, l'esprit. Donc là, on va pas seulement agir sur le symptôme, mais sur la cause de la cause. Donc pour qu'il y ait une bonne érection, il faut qu'il y ait un bon terrain, et ça dépend du bon fonctionnement de 3 organes. Lesquels ? D'abord, alors c'est le rein. Le rein, il faut savoir que c'est l'organe Ah oui. de la dynamique, c'est l'organe de la puissance. Ah oui, on Donc dit en un coup de rein, agissant, c'est vrai. voilà, en agissant sur le rein, on va agir vrai, sur bon la coup de rein. puissance, la force mécanique de l'érection. D'accord. Ensuite, on va agir sur la rate. La rate, c'est l'organe de la chair.
de la chair et de la matière. Donc, en agissant sur la rate, on va agir sur la matière, sur la peau, ce qui va faire la différence entre une érection molle et une érection plus ferme. D'accord. Plus ferme. Et enfin, le foie. Le foie, c'est vraiment, on en parle souvent, c'est vraiment un organe incontournable. Quand le foie fonctionne bien, ça veut dire qu'on va avoir tout, en tout cas, ça veut dire qu'on va avoir... Le foie va bien, on peut plusieurs fois. Ah, Voilà, joli. très bien, Gérard. Gérard, très Audace. Non, mais quand le foie fonctionne bien, ce qui est formidable, c'est qu'on va avoir un sang de bonne quantité et de bonne qualité. D'accord. Ouais. Voilà. Donc Ça coûte combien, ça? Ça, Nanbao pour. alors, ça, le Nanbao, en cure, déjà en cure, pour vous dire, c'est aussi 2 gélules par jour. En revanche, si vous avez vraiment un besoin immédiat à honorer, par exemple, je ne sais pas, le soir oui, venu, oui, vous oui, pouvez en oui, prendre oui. 6. D'accord. Ah oui, jusqu'à en 6. petite urgence, six, comme ça ça. veut dire- Alors, le Nanbao, c'est vraiment une très belle formulation, surtout avec ce laboratoire, c'est vraiment fait dans les règles de l'art. C'est pas un truc par hasard comme ça. Donc, 20 gélules, c'est 20 €. Quand Ouais. on passe à 100 gélules, 60 €. Ah oui, c'est Ah quand oui, même quand un même, gros hein. coup, si je Ouais. peux me permettre. Oui, Ouais. formidable, Non, mais très bien. Alors, Ouais, ça, ouais, ce sont ouais. des choses La classe. qu'on Le ingère. plaisir n'a pas de prix. Bon, Voilà. c'est vrai, Charles. Alors voilà, ça exactement, Ce sont Maya. des choses qu'on ingère, mais est-ce qu'il y a Voilà. d'autres petites choses qu'on peut Alors faire exactement, pour les personnes, alors soit en complément ou pour les hommes qui sont sensibles à toute cette atmosphère olfactive, il y a une huile essentielle vraiment destinée aux hommes, c'est l'huile essentielle de santal. Alors, Ah. regardez, il y a une tonalité vraiment boisée qui est suis agréable. gênée. Qui est agréable, Maya, elle connaît, Bah, c'est moi, je connais formidable. parce que Alors, c'est mon parfum, cette huile j'adore. essentielle formidable, elle va agir sur 2 terrains. C'est vraiment l'huile essentielle des hommes. On peut la mettre pure, hein, Maya, donc c'est bon. Ouais, mais Et pour les hommes, il faudra la mettre voilà, au niveau de l'oreille. Vous voyez, une petite goutte de chaque côté de l'oreille. Alors, je vous Faut la mettre, explique. Faut se la mettre derrière l'oreille. On a bien dit, je le dis à tous nos téléspectateurs, on a bien dit sur l'oreille. Alors, je vous Écoutez bien ce que explique, Charlotte- les amis, elle va agir sur Mais 2 c'est irritant, terrains. attention. Sur 2 terrains. D'abord, elle va donner aux sent hommes très toute bon, une hein. dimension chevaleresque au moment de l'acte et va Ah. permettre aux hommes aussi de vraiment prendre sa place d'homme. Vous voyez ce que je veux dire? D'assumer sa place d'homme. Ouais. Et en plus, l'huile essentielle de santal, eh bien, c'est un activateur sexuel pour les hommes qui manquent d'intérêt, qui sont en période de fatigue Ouais, sexuelle. ouais, Et je vois ce que parfois, tu pour veux les dire, ouais. hommes, vous voyez, pour parfois les hommes qui ont aussi un profil un peu rigide et cérébral, eh bien, l'huile essentielle de santal, ça va permettre justement de lâcher prise D'être rigide. et d'assumer sa place d'homme et d'être dans la dynamique de l'envie. Voilà. Donc ça, c'est formidable, l'huile D'accord. essentielle de santal. Ouais. En tout cas, ça sent très très bon. Hein, ça, faut le Formidable. dire. Valérie. J'aime beaucoup. Oui. Enfin, je suis ouais. pas tellement concernée par les problèmes Non. d'érection, mais Bah, Directement. si, de fait. Ah, c'est agréable. Bien sûr. On est tous Alors, concernés. on passe au ronflement, les amis, on y va. Et bien bon sûr, pour Oui, ceux qui ont... ça y est, c'est Sans tout. transition. On en a... Juste une question. Oui. On dit toujours que ça se situe plus dans le cerveau qu'ailleurs. oh, chez les femmes, pas chez les Oui. hommes. Alors, Si, je vais vous si, dire si. très bien. Vous savez Il a qu'en raison. général, les problèmes d'érection ont une origine à 80% psychologique. Bien sûr. C'est pour ça que, j'en oui. ai parlé lundi, mais je peux en reparler encore La aujourd'hui. griffonia. La griffonia, c'est vraiment la plante. Si vous avez la peur de la panne, si vous avez l'angoisse de renouer avec des relations sexuelles après un deuil, après une séparation, vraiment la griffonia, c'est pour les terrains anxieux. Allez-y, c'est pour vous, c'est la sphère émotionnelle. Très bien. D'accord. Allez, on passe au ronflement. Alors, le ronflement, vous savez que ça concerne du monde. Hein. Il y a un lien D'accord. entre les deux Bah oui, juste après, juste après. Possible, Ça possible. enchaîne. Ou pour les érections matinales en attendant. Alors donc, Oh. vous savez, le ronflement, vous savez que ça concerne du monde. 10 millions de Français, majoritairement les hommes et les femmes, sont évidemment touchés indirectement parce qu'elles sont gênées dans leur sommeil. C'est comme pour l'érection. Voilà. Alors exactement, c'est pour ça qu'aujourd'hui, c'est à la fois directement les hommes mais aussi indirectement les femmes. Alors qu'est-ce qui est en jeu? Eh bien tout simplement, c'est que les tissus et les muscles vont se relâcher. Donc le voile du palais, la langue et la luette. Résultat, il va y avoir une obstruction des voies respiratoires. Donc quand on va respirer, bah, ça va faire caisse de résonance et ça va faire vibration. Ouais. Le problème, c'est qu'au faire démarrage, cheval, quoi. Ouais. c'est juste une gêne. Sauf que si on ne se traite pas, ça peut devenir une pathologie, c'est l'apnée du sommeil. Pendant 10 secondes, vous n'avez plus de Ah souffle ouais, dans là, le c'est poumon. vraiment- Et c'est là où vous développez des devient problèmes dangereux, cardiaques et des problèmes d'hypertension. Donc on se prend en charge. Donc là, je vous Qu'est-ce ai qu'on fait trouvé un Allez. produit vraiment que je trouve très intéressant. C'est une bague, regardez, qui a eu le prix de l'Innovation Awards en 2012 dans la catégorie Qu'est-ce que santé c'est que ce truc et bien-être. Et ça va réguler justement les problèmes de ronflement. où Alors est-ce je qu'on vous la met explique. Cette bague, au niveau de Là, l'auriculaire, au fond de la gorge. il se trouve qu'au niveau de l'auriculaire, on a 2 points d'acupression extraordinaire. Voilà, ça fonctionne sur la technique de l'acupression. On a 2 points. Donc, en intérieur, on a le Chao Chang et à l'intérieur, le Qianchu. Le Bien sûr. Qianchu, il va agir sur tout ce qui est voie respiratoire et va permettre une meilleure oxygénation. Alors que le Chao Chong, lui, il va réguler les périodes de sommeil et les phases de sommeil. Ouais. Et donc, si on met cette bague-là, ça va pendant la nuit, ça stoppe les ronflements. C'est efficace. Alors, C'est vrai, je vous c'est- explique.
Alors, le principe, la philosophie chinoise, c'est yin-yang. Pour les femmes, ce sera à gauche, pour les hommes, ce sera à droite. Vous mettez la bague, l'interstice en haut. Vous voyez, il y a une barre plus épaisse qui sera mise à l'extérieur pour la peau plus épaisse. On ne parle plus de l'érection. Et une petite sphère, merci pour cette intervention Gérard, et cette petite sphère à l'intérieur où la peau est plus fine. Donc, ça va actionner, vous fermez la bague sans pour autant comprimé. Alors, on garde ça, on met ça 30 minutes avant d'aller se coucher et on ne garde pas ça au-delà de 12 heures. Voilà. Alors, Et ça marche vraiment. alors, écoutez. Satisfait ou remboursé? Satisfait ou remboursé, exactement. Oui, c'est-à-dire qu'en fin de compte, ils ont fait des études, 85% d'efficacité. Alors après, tout dépend du terrain de chacun, surprenant, hein. de l'amplitude. Soit ça les arrête, soit ça les régule. Non, alors ça, non. Et je peux vous dire qu'il y a des personnes Transforme en barrique. Alors ça, c'est au cas par cas. Il y a des personnes, c'est dès le premier jour. Mais en tout cas, ou sinon ça peut aller jusqu'à 3 semaines. Mais étonnamment, ils n'ont eu aucun retour. Les pharmaciens Combien ont ça vendu coûte, ça cette de manière histoire assez sceptique et ils n'ont eu aucun Pas de retour. retour de produit. mystère de Non, plus. 39,90, il y a 3 tailles en fonction voilà, de la taille de l'auriculaire. Pour passer des nuits 39,90. tranquilles. Mais alors attendez les amis, c'est de l'argent. Pourquoi? Parce que dans C'est de la l'argent, philosophie à chinoise, 39,90 €. oui, l'argent est Un peu relaxant d'argent. alors que l'or est dynamisant. D'accord. Ça doit Bon, être bah, plaqué écoutez, argent. testez à la d'allergie. maison et racontez-nous Dites-nous. si Ah ça a oui, marché ils pour n'ont vous. eu aucun Voilà. retour, alors à tester, mais vraiment c'est assez étonnant. Très Voilà. bien. Merci Charlotte. Merci à vous. On va